Kışın içmek için böğürtlen suyu yapıyoruz. Kaynattıktan sonra şişelemeye geçeceğiz. Böğürtlen suyumuzu şişelerimize koyuyoruz. Maden suyu şişelerine. Bunlara makine aldık. Makineyle biraz sonra çok güzel gazoz kapağı kapatacağız. Böylelikle 6 ay boyunca tertemiz duracak. Bozulma olmayacak. İstediğiniz zaman maden suyu gibi, gazoz gibi açıp orijinal, organik böğürtlen suyu içeceğiz. Evet, internetten almış olduğumuz gazoz kapağı kapatma makinemiz. Bu da böğürtlen suyumuz. Organik bir içecek yaptık. Yerleştiriyoruz. Bunun altına daha sonra bir tahta yapacağız. Şu an dengesiz duruyor çünkü. Görüyorsunuz, tık diye geçti. Kendisini direkt havaya kaldırıyor. Çıkartırken de kendinize doğru biraz çekiyorsunuz. Hiçbir şekilde bozulma olmaz. Sıcak yaptık. Konserve gibi düşünün. Aynı konserve gibi oldu. İçeceklerimiz hazır. Mükemmel oldu. Kışın birer tane çıkartıp dolaptan içeceğiz. İyi seyirler. Bize abone olmayı unutmayınız.